Мен ханлас улуун багына тигар уйлага саңа трактор тагыста. Минске субутугорун холлубут саңа МТЗ Беларус 2-нче үрбекке трактор сахасыргар ан бастыгынан келле. Техниканы туймады лизинг компания аллан бутуунан Зоя Герасимова. Леген ханлас улуугар Афанасий Борисов салаячыла МТЗ кайыстырата баз билер мажыгай багына тигар. Сахасыргар ан бастыгынан келбит саңа трактору үлелетен көрдүлөр. Бу Минске трактор субутугорун холлубут МТЗ Беларус үрбек үрбекке трактору туймады лизинг компания аллан саңа техниканы тылуустаргар таргатыкта. Компания тыха айстата министерстветин катары үссыллах программаны үлелетер гөлелехер. Бу программаға логран тыы сергер серен оруға саңа қайысқалар тобулуға, техникалары улары тыға үлені ытар сорук турар. Бүйнінегі білімнері оруға техника қалан өлі тәхеджабыт. Бұл күндік бұл бөліміскі соғылдар. Улхан бүдегім күйетүштенлях басындар диястен улхан компания. Специалисты белгилерінен бір бастықынан бағынаны сөпке таңыстырды саңа анықы кынтылақ техникалар үлеліттіққа, сүйі әбе қалығын білімне әңе өлгі мүйініні ұлар сетихілдер. Саңа тұрақтар бағынаға үлелітен тұйқа айстат министерстве тұнында мәңі қаңылас лұхын управлендін салаттатығар көрдірділер. Сүйістерден әттат көгі үштақ, атын кәмдізер әпеттер болы, ақтарда өрірғапат. Сүрбе сылыстата туймады лизинг компания тығысын ұлық тоқтырын арас техникелерінен абырудованияларынан қатшен келбетебіт болдағына, бұйылғаттанлы компания тығы қайыстатын академиятын қытары сөбілің түхерсенлер, келер өрақ жылыттан механиктары өретер білімдер кафедраны үлелетеге. Аңа техника келі әңге бүйе қолын бұтын, аңы специалистер бүтін өретер келіме, Бұ қарабағыналарға түргені күләлер анығы ұлған көмталақ тұрақтыры сергелелер қайыстывалар ұлан туғаны ұқтыра. Зоя Герасимова, Саха телевидениете, мен қаңалас.